sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur ččiɣ ur swiɣ, xas win yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi d-lafsa. Ini-d kan, ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imreqqen am nires, ɣef tayet akken izuzzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifires, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqareɣ iṭij i tegres, nebda am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A win i d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A win d-yuqqlen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣliḍ. Gar tidet d tirga ur nefri, ɛusseɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ula i tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad tnerr tagelda d tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Ma ulac aɣilif ad k-seqsiɣ. Feṭṭuma d tanemhalt ar ɣur-neɣ. Ɣilas d acrik. Ayɣer i tebɣiḍ ad taɣeḍ amur n Ɣilas ɣef yisem n Feṭṭuma, mačči ɣef yisem-ik? Teẓriḍ, asmi ara neffeɣ si tnifift-agi ideg i nezzer, ad nemmeslay, u ad nemyussan mliḥ. Aql-iyi-n a Zelmaḍ, aql-iyi-n. Ad txellṣeḍ akk ayen i ɣ-txedmeḍ d wayen i txedmeḍ di Belɛid. Sami, ṭṭfeɣ. Ssawleɣ, ad k-tesfehmeḍ. Bɣiɣ tameɣra-inem ad d-teffeɣ ɣer yicki d tamxaleft. Ass-a ilaq ad tt-nefru nekk yid-m. Tazwara ilaq ad teḥṣuḍ d akken nekk d baba-m. Siwa lxir ay m-bɣiɣ. Ad yi-d-tɛerḍeḍ ɣer tmeɣra? D acu-tt tmeɣra-agi? Neɣ d lweɛda-nni fi nehder yumayen-agi ara txedmeḍ s tuffra? S lexmis ad tezweǧ akked yiwen umejjay, ur k-id-tenna ara ɛni? Amek? Wala akken i ttekleɣ fell-am. Ẓriɣ belli ad txedmeḍ akk lmeǧhud-inem i wakken ad sisfel ciṭuḥ fell-as. Lamma tufa ẓriɣ belli ur teffeɣ ara. Teẓriḍ, simal zerrin wussan, lɛezz-im yettimɣur. Qqareɣ-as ayɣer ad nlal, ad nɛetteb i wakken ad nemmet. Tura d ṣṣeḥ umneɣ tesɛiḍ aẓar-agi. Iwac, mačči d tidet i d-nniɣ? Yal yiwen tudert-is amek. Tɣileḍ mi nenneɛtab nekk yid-m. Medden yakk am nekkenti. Ẓriɣ. Ẓriɣ llant tidak iɛacen deg lɛezz d ttnefcic. Mačči am nekkenti. Imi teẓriḍ ihi akken axir. Ula d ass amezwaru ideg nemyussan, nemlal deg-s uguren. Wacu uguren? Ur tecfiḍ ara ass-nni di l'agence? Ruḥeɣ-n i wakken ad m-n-hedreɣ, iruḥ-d uxeddam-nni, awi-yas les factures i Dda Bujemɛa. Netta i wakken kan ur m-in-heddreɣ ara. A winna d Meẓyan. L'associé n l'agence. Yerna azekka-nni kečč faqeɣ-ak. Exprès tceggɛeḍ aqcic i yiwet, ah? I wakken i tmenɛeḍ. Ben, c'est ça les Italiens. Txelɛeḍ, ah? Nlɛeb ddur-nneɣ akken ilaq. Bien sûr, xelɛeɣ. Ay aḥeqqa. Yiwet tikkelt tenniḍ-iyi-d leɛmer tḥemmleḍ albaɛḍ. Ar ass-agi ur kem-umineɣ ara. Ayɣer ur tumineḍ ara? Ah, ẓriɣ ara. Akka. Ad s-nini ḥemmleɣ yiwen. Kečč tḥemmleḍ taqcict. Et après, acu d problème? Ah, aɣbel ad asmeɣ. Uma usmeɣ, tismin ur sɛint ṣṣwab, ur sɛint leɛqel. Ilaq ad tettxemmimeḍ akkagi. Ini-asent akka i tismin. Teqsa kan teqsira taderwict. Ini-d, tessneḍ yiwen yakka? Ki tqaɛa xaṭer tettasmeḍ. Aha, ini-d. Ak-d-iniɣ ḥaǧa? Ruḥ, ini-d. Kečč i d tayri-inu tamezwarut. Ula d nekk. Tebɣiḍ ad m-d-iniɣ? Ini-yi-d. Ad m-d-iniɣ. Ini-yi-d. Meqqar. Xaṭi, ini-yi-d. Kemm i d tayri-w tamezwarut. Ṣaḥ? Si. Ah, c'est trop mignon. Normalement, ayen ara m-d-iniɣ akk nniɣ-am-t-id. Ma yebɣa Rebbi abrid-agi, ad naweḍ s agemmuḍ xir. Ma yebɣa Rebbi, nekk aql-i wejdeɣ. Tura nekk d lweqt ad ɛeddiɣ. Ar azekka, ɣur-m ad tettuḍ ayen i m-d-nniɣ par détail. Akka. Xas kkes aɣbel, ur tettuɣ ara akk. Yerbeḥ, ihi akka ar azekka. Nekk aql-i ttɣawaleɣ. Teẓriḍ, mi ara tt-walaɣ akka, yettruḥ uzgen di tfekka-w. Meɛdur d weltma-k ayen. Anda akka tettedduḍ tura, s axxam? Ah, xaṭi. Ad dduɣ s axxam n ccreɛ, twalaḍ le rapport-nni akk les ordonnances-nni. Ilaq ad ten-rreɣ ɣer le dossier. Gani d-wwiɣ di sbiṭar waṭṭan n wallaɣ. Ssarameɣ ur tunigeḍ ara ɣer Fransa baṭel. Ilaq les ordonnances-nni ad d-awin kra. Annect-agi bla ccek, mačči ma tenniḍ-d. Yelha. Teẓriḍ, ssneɣ yiwen usalon de thé, ixeddem latay tetɛedda. Bɣiɣ ad sweɣ yiwet, ahat ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Tama tebɣiḍ ad tedduḍ? Yerbeḥ. Ayani. Ayani. Si ṣṣbeḥ i ttnadiɣ fell-ak. Ula d tilifun-inek yensa. D lxir, ncallah. Ɣef acu tettnadiḍ fell-i? Acu ttnadiɣ fell-ak? Teḥṣiḍ nesɛa anejmaɛ neɣ tettuḍ? Amek ẓriɣ ad d-mmektiɣ? Lǧemɛa ggalin sliɣ tura. Ɣef ayɣer? Ɣef ayɣer? Azekka ɣer yiḍ ad neẓdem ɣef Zelmeḍ Muḥuc d terbaɛt-is. Nekkini yenna-d lpatron, qqim-d kan si lebɛid. Terna teẓriḍ, la villa-nni fell-i i ters. Lukan i yi-d-walin ad cakken deg-i. Terna i fiqen. D tidet i d-tenniḍ. Meɛna, mer d lebɣi ad tedduḍ. U ternu, ad d-tekkeḍ s lebɛid akken d-tenniḍ. Yerna, ɣef Zelmeḍ ad neẓdem, mačči ɣef la police. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef wacu bɣiɣ ara dduɣ yid-k. Azekka ad tezweǧ weltma. Yah. Ṣafi keččini ad teččeḍ seksu, nekkni ad nqabel aḥlalas. Kunwi ur tettettem seksu, ur tettqabalem aḥlalas. Nekk ad ččeɣ seksu, aḥlalas i Zelmaḍ d Muḥuc. Ina nruḥ ay aḥbibi wiyan. Ay, ay, ay. Nniɣ-ak-t-id u ak-t-id-ɛawdeɣ. Les ordonnances i yi-d-mudden sbanent-id dakken tuḍen s tidet, u ddwa ad tettess mačči d menwala. Ih, ẓriɣ. C'est des psychotropes. Ih, d la drogue ayni. Zzyada ɣef annect-a, ayen i k-d-nniɣ sgelli. Twalaḍ le rapport i d-wwiɣ si sbiṭar Paṭan n wallaɣ? Winna yella wayen yelhan deg-s aṭas. Nnan-d zdaxel-is, ma yella tɛeṭṭel ur teswi ara ddwa-ines, izmer ad taweḍ ɣer yiwet n tegnit ad texdem kra n tɣawsiwin bla ma teẓra. Kemmini, tḍemɛeḍ s wannect-agi ad tt-id-nsellek? Si lmut. Ur tettu ara dakken tenɣa. Annect-agi ad tt-id-yesban ur tenɣi ara s beɛmda. Tettu deg yiḍ, axaṭer tuḍen tehlek. Neɣ ugadeɣ fell-as. Ɣilas, ur ttugad. Nesɛa gar ifassen-nneɣ kra n tɣawsiwin s wacu ara tt-id-nessemneɛ si lmut. U ssarameɣ tiɣawsiwin-agi s wazal-nsent. Ncallah. Tella Dihya neɣ tettɛici i lɛezz d liser. Tecfa-d i lmut n baba, fell-as yeɛfu Rebbi. Acu seg wasmi i tessen Akli, yuɣal-itt-id usirem ar ddunit. Acu bɣiḍ ad d-tiniḍ? Seg wasmi i tessen Akli, yuɣal-itt-id usirem. Acu, ur teɛlimeḍ ara? Yaxi yexḍeb-itt-id Wakli. Ddurt-agi-nni ara sḥerkiten ad zewǧen. Ah, ur ẓriɣ ara nekkini, ulac wi yi-d-yennan. Amek ur teẓriḍ ara, u kemmini tezgiḍ akked Wakli, ad truḥem ar Dihya-nneɣ? Ah, nekk d leɛmer d-tban annect-agi zdat-i. Atan nniɣ-am-id nekkini. Akka ihi, ilaq ad nruḥ, parce que nekk ilaq ad ɛeddiɣ s axxam n ccreɛ, ad serseɣ les rapports, les ordonnances. Ad kemmleɣ lbiru, zerbeɣ cwiya. Akka, nekk ad ruḥeɣ ɣer tkeṛṛust-iw. Ma d agla-k, ma ttaweḍ ɣer uxxam n ccreɛ, yak? Ih, akka, ih. Ih, mačči d yiwen ubrid, neɣ? Ih, ṣṣeḥ. Tura ma d agla tebɣiḍ ad kem-rǧuɣ, ad kem-rǧuɣ. Ah, tanemmirt, ruḥ kan, nekk mi fukkeɣ ad ṭṭfeɣ aṭaksi. Akken i m-yehwa. Ṣaḥit a Ɣilas. Ar tufat. I tura ma tebɣiḍ ad tedduḍ? D leɛtab. Ẓriɣ, qqleɣ-awen d taɛkumt. Rfed sers, dayen teɛyam deg-i. Anwa mi d-nnan neɛya deg-m? Anwa mi d-nnan neɛya deg-m? Bɣiɣ kan ad am-id-iniɣ, ma d agla teddiḍ ar dinna, ulac acu ara txedmeḍ. Yerna aql-ikem d tamuḍint. Bɣiɣ ad ḥeḍreɣ i ccreɛ n Dihya. I yerna bɣiɣ ad tt-waliɣ. Ih, akken i m-yehwa. Ttxil-k a Ɣilas, bɣiɣ ad ḥeḍreɣ. Teẓriḍ, azekka ṣṣbeḥ ad d-ruḥeɣ zik. Ilaq ad kem-id-afeɣ twejdeḍ. Akka? Ncallah, tanemmirt a Ɣilas. Aniwer akka truḥeḍ? Qqim xerṣum ad tesweḍ lkas n jus. Ala, ilaq ad ruḥeɣ. Suref-iyi kan. Tanemmirt-im. Ad isahel Rebbi. Ar azekka a Ɣilas, ncallah. Bye. Alu. Anda akka teddiḍ iḍelli d wass-a? Tilifun-inek yeɣleq. U yerna ḥwaǧeɣ-k. D acu-t usalli-agi? Azekka ara tɛeddi di ccreɛ tmeslubt-nni n Ifran Dihya. Ur k-nniɣ ara nruḥ ad neḥḍer. D acu? Ɣef Mḥemmed, gma-s n Pinto. Ssneɣ-k tettcelqafeḍ lemɛani. Iḍ-a yewwet-ik utellis. Lmeɛna-s ad iruḥ ad iḥḍer i ccṛeɛ n tin yenɣan gma-s. Ssawlen-iyi-d d inigi ɣef taluft-agi. D acu ur ttruḥ ara? Wagi d asalli s wazal-is. Sel-d. Sawel-as i Ǧamal, u ḍfert-tt. U ḥader ad ken-truḥ tegnit am ta. Ẓriɣ. Ttekleɣ fell-ak. Ihi akka ar tufat. Azul a Slim. Azul. Almi d tura? Mazal lḥal. Acḥal ssaɛa ɛni? Neɣ yestqelleq-ik ṭṭlam-agi? Ala, lpatron, yetqelleq cwiṭ. Lpatron? Ayɣer? Ur ẓriɣ ara. Leɛmer yezɛef am ass-agi. Akka. Tikwal ad neḍs, tikwal ad nefreḥ. Tikwal ad niḥliw, ad nelhu. Tikwal ad necmumeḥ, ad nṭurrec. Ad k-ttwaliɣ akk teṭṭurceḍ. Ɛni tufiḍ agerruj? Ad skiɣ. Rǧu tura ad tdum teḍsa-yagi. Xali, ɛni mačči fell-i i yezɛef lpatron? Ala, mačči fell-ak. Ur ttarra ddehn-ik ɣer da. Iyyan, iyyan, iyyan ad nekcem. Ayɣer ur d-yusi ara? Mačči d les habitudes-ines. Berka aqelleq, tura ad d-yas. Akka i txeddmeḍ yal tikkelt. Kul ma iɛeṭṭel acemma-k, ad tesseɣliḍ igenni ar lqaɛa. Si zgelli ssawaleɣ ur yettɛedday ara même pas. Lemmer yexsi tilifun-ines, teẓriḍ akken ur yettɛedday ara. Lukan ur d-ittas ara ur d-isawal, ur ẓriɣ acu ara xedmeɣ. Berka temses. Ɛeddaɣ-d si lḥebs, ur tqellqeɣ ara amek akka tetqellqeḍ. Wagi qqaren-as aṭṭan. D aṭṭan win iḥemmlen. Sazbu ur tjerrbeḍ ara. Leḥmala am tagi fkiɣ-awen-tt. Aql-i gerrzeɣ akka. Ara ḍeggreɣ iman-iw di tnifift ad ḥeṣleɣ akka amek. Leɛnaya-m a Ṣara susem. Wi d-hna leḥrasa. Berka. Tanemmirt. Ɣileɣ d aɛawen i kem-ttɛawaneɣ. Ihi sya d asawen ḍebber aqerru-m kemm akked baba-m. Suref-iyi a Ṣara. Ẓiḍ ticki fqeɛeɣ ur ẓriɣ ara acu d-qqareɣ. Dayen, leɛnaya-m ur ǧǧaǧ ara, neɣ ur ẓriɣ akk acu ara xedmeɣ. Susem ihi, berka tikellax. Tura ad d-yaweḍ. Ha-t-an. Uf. Lɛar di leɛmer walaɣ zdiḥ tkeryas am ass-a. Ami tura? I portable-ik anda i yella? La t-yettini ttuɣ ur t-chargiɣ ara lac. Azul a Ṣara, ça va? Azul. Di leɛnaya-m ur tsamḥeḍ ara iruḥ uqerruy-iw. Ulac uɣilif, fehmeɣ-k-id. U fehmeɣ-kem-id kemm. Malek Saɛid. Aql-i da. Qerreb-d. Tassaɛt a Saɛdi. Aql-i da. Ur ttqbileɣ ara Mass Aselway. Uɣal s amkan-im, qqim. Allô. Azul a Murad. Suref-iyi, aql-i qqimeɣ en panne. Wallah ma ẓriɣ akk ansi ara s-kkeɣ. Neɣ k-id qqimeɣ en panne. Ur ẓriɣ akk ansi ara s-kkeɣ akk. Ruḥ-d ad tdipaniḍ, ruḥ-d. Tura, yaxi sɛiɣ ass-agi-ni ccreɛ n Dihya, neɣ? Ruḥ-d. Aql-i deg wannar n tlelli. Tanemmirt. Ur ttɛeṭṭil ara. Tanemmirt. Anwa wagi? Allô? Azul a Tanina. Amek? Ur tettruḥuḍ ara? U nekk si ṣṣbeḥ la k-ttṛaǧuɣ. Ayɣer, ayɣer? Lukan i yi-d-tenniḍ akka, tili ad s-iniɣ i Samir ad yi-n-yawi. Dayen ulac uɣilif. Ncallah kan ad tɛeddi akken ilaq, ur s-ḥekmen ara aṭas. Ɣani Ɛelǧiya. Aql-iyi da. Mass aselway, ur tt-qbileɣ ara. Aql. Ḥlili Nureddin. Aql-i da, Mass aselway. Qerreb. Tura, ad wen-d-ɣreɣ aḍrif n ugalli, amagrad 284, mi ssuliɣ s leqraya, refdet afus ayeffus, ugallet. Ggallet u ṛeggmet zdat Ṛebbi u zdat yemdanen, ad tmuqlem s tmuɣli n iḥeqqiyen ayen akk yettwasbabben ɣef Itran Dihya. Ur txeddɛem la nettat, la timetti i s-yesbabben akk ayen i tt-id-issawḍen ɣer da. Ur ttmeslayem d yiwen alamma tfuk ṭṭmana-nwen. Ur tsellem wala i lkerh, wala i leqbaḥa. Ur tsellem i tugdi, wala i iḥulfan. U ad tḥekmem fell-as yiwen yiwen. Yettunefk wagi ad teslem d ḍḍamir-nwen. Ad tḥekmem, ur tteddum la akka wala akka. Ad tilim d wid zeddigen, d ilelliyen, u ad tḍelmem ɣef lbaḍna, xas ulamma yekfa wayen fi d-tusam ar da. Ggallet. Ggalleɣ s wayagi. Ggalleɣ s wayagi. Aymet. Ɣef akka ttwaliɣ inigan ulac. Tura, ihi, ad nefk awal i Mass Lgrifyi ad aɣ-d-iɣer l'arrêt de renvoi. Awal i kečč. S yisem n tegduda n Lezzayer, s yisem n ugdud, ass di 2 di furar 2013, tin iwumi qqaren Ifran Dihya tettwaṭṭef deg uxxam-nsen s ccek n tmenɣiwt n yiwen umi qqaren Tigelmimin Meqqran, iwumi ssawalen Pinto. Tafekka-ines yufa-tt yiwen uṣeggad di teẓgi iwumi qqaren Buhlal, ass n 8 di furar 2013. Imusnawen n tujjya ufan d akken lmut-is tella-d s lmus. Di tama nniḍen, ass n 6 di yebrir 2013, la police ufan tafekka nniḍen n yiwen umu qqaren Qasi Ɛziz deg uxxam-is. Imusnawen n tujjya nnan-d d akken lmut-is tella-d s uxnaq n lgaz. Tuṭṭfa d uqirri n win umi qqaren Messas Sliman, imu ssawalen Slim, ass n 28 di Magu 2013, la police tufa d akken deg uxemmem-is yiwet n lkarṭa, la mu qqaren la carte mémoire, anda Ifran Dihya tenna-d s timmad-is d akken d nettat i yenɣan Tigelmemi Meqqran, iwumi qqaren Pinto, u teggul ad tenɣ Qasi Ɛziz, wannect-a ama zdat la police, ama zdat n lqaḍi n lbeḥt. Ifran Dihya ur tenkir ara timenɣiwt n Tigelmemi Meqqran akked Qasi Ɛziz. Ɣef wannect-a, taxxamt n lbeḥt, taxxamt n ttehmat, mbeɛd asali d uṣubbu, tetthem Ifran Dihya s tmenɣiwt s beɛmada d uxemmem d uḍebber n wid umi qqaren Tigelmemi Meqqran akked Qasi Ɛziz. Tanemmirt, a Mass Lgrifi. Ifran Dihya. Akken. Qerreb da. D kemm i d Ifran Dihya? D nekk i d Ifran Dihya. Isem-im, isem n baba-m, isem n yemma-m, wacḥal di leɛmer-im? Isem-iw Ifran Dihya. Luleɣ le 13 août 1987. D yelli-s n Ifran Rabaḥ d Felluki Faḍma. Tesliḍ i lamer n lḥala, l'arrêt de renvoi, tesliḍ s wacu tettwattehmeḍ. Neḥku-yaɣ. Ur cfiɣ ara, Mass Aselway. Amek ur tecfiḍ ara? Ur tecfiḍ ara neɣ la tleɛɛbeḍ i wakken ad tsellkeḍ aqerruy-im? Ur cfiɣ ara. I kunwi, tesɛam kra n yisteqsiyen? Ulac. I kunwi, tamḥaddit n yimawlan n wid yemmuten. Tesɛam kra n yisteqsiyen? Naɛam? Tesɛam ara. Ṣaḥ. I kečč a si lprokir? Sɛiɣ kra n yisteqsiyen a Mass Aselway. Awal i kečči. Wehmeɣ d acu tebɣa ad teffer deffir yiwen n wurar ur nesɛi lmeɛna. Ur ẓriɣ acu yetturu uqerruy-is. D acu kan, tebɣa ad tettu tidet. Teffer deffir wayen i d-tesnulfa daxel uqerruy-is. Tettwamlek neɣ tettwazdeɣ. D acu nekkni d lwaǧeb-nneɣ i wakken ad s-d-neskikeḍ allaɣ-is, aql ad d-temmekti. Ini-d a taqcict, tecfiḍ asmi sserɣen baba-m s tmes? Ǧaweb! Cfiɣ, ih. Cfiɣ imi t-sserɣen d amuddir. U nekkini mi ddreɣ, d lbazaj-nni i d-iɛeddan syenna yessufeɣ-iyi-d. Twalaḍ? Tebdiḍ ad tesmektayeḍ, ha? Mbeɛd, cfiɣ-d kan mi yi-wwin ɣer Fransa, ad yi-d-dawin dinna. Syenna, ur ṣfant ara ccfawi-inu. Ad teqqareḍ ur ṣfant ara ccfawat-inem. Ur teɛqileḍ ara. Ini-d amek i truḥeḍ ad txedmeḍ di l'agence n lebni-nwen. Ha? Ur yelli d acu xedmeɣ dinna. Tessneḍ amek ad truḍ iseqsiyen, neɣ? Ruḥ ad d-nini acu txedmeḍ dinna. I wasmi i kem-ḥuṣen yimcumen-nni? Tenniḍ-d zdat la police akked lqaḍi n lbeḥt belli d kemm i yenɣan Tigelmim n Meqqran. Umi sawalen Pinto. Tecfiḍ fell-as? Ur tegguleḍ ad tenɣeḍ Qasi Ɛaziz. Ur ziyad ɣef waya, tenniḍ timnayen-nnem ttwasǧel yakk di la carte mémoire i yellan di le dossier-nneɣ. Seg wasmi nesla i nwala ayagi, nettwali deg-m tameṭṭut tamcumt. Ur nesɛi ugur deg wawal. Neɣ txuṣṣ di leɛqel. Fukeɣ, Mass Aselway. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu-t wagi? Tagi mačči d lqahwa.